Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws na yom. Hnub no tau ib tug nplooj ntev los ntsib nej. Tseem nyob nram chaw nyob na, nyob chaw nyob 14 hnub mus tau los tsev na. Zoo siab ntsib nej sawv ntxov rau hnub no na. Kuj yog hnub no ploj ntev ntev lawm na. Pw pw ob hnub no ces plaub hau ntev ntev zoo cov niag quav yeeb uas haus yeeb li. Hwj txwv los ntev, plaub hau los ntev. Nyob kho siab khuav na tsoom phooj ywg na, nyob kho siab khuav. Twb yuav muaj 14 hnub thiab, tseem yog ob hnub ces twb muaj 14 hnub yom. Tuaj mus nyob no mas laj nyob kawg na, laj nyob kawg nkaus. Ob hnub no tawm los ntsib nej sawv daws puas muaj leej twg tseem noj qab nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na. Thiab peb tsoom Hmoob nyob li cas na. Tu siab kawg, hnub no mas tawm tuaj ntsib nej sawv daws na. Tawm tuaj ntsib nej sawv daws ces kuj yog ib qho uas tu siab tshaj plaws. Peb cov Hmoob mas tsis paub tham lus kiag na, tsis hais kuv tsis hais nej tsis hais leej twg na yom, tsis hais leej twg li. Kuv tuaj no lawv twb tias kuv mob mob tsis tau lawm na tsoom phooj ywg na, Hmoob zej zog ces ntshai kuv tag li na, ntshai kuv tag thiab. Lawv kuj hais tias kuv tsev neeg ces mob covid tag lawm no yom, mob cov kab mob ko no yom. Tiam sis kuv nyob kuv no yom, kuv tseem nyob kuv luag ntxwb ntxhi no, tseem nyob kuv no, tiam sis mas nyob ib leeg mas kho kho siab xwb yom. Peb mas tsis yog tias lawv coj peb tuaj kho na yom, peb ces lawv coj peb tuaj soj ntsuam, peb tuaj mus nyob, kuj nyob coob coob pab pawg xwb yom. Peb tuaj mus nyob ces seb txog 14 hnub seb peb puas muaj mob, yog peb tsis muaj mob peb rov qab los tsev na yom. Tiam sis mas peb cov Hmoob mas lawv nyob pem tej tsev lawv twb hais tias o, yawg mas mob tsis taus lauj no na yom. Kuj yog tias kuv mus pab kuv tus dab laug lawv ua teb ces kuv los tsev ces lawv tias dab laug lawv ho muaj mob no ces lawv coj dab laug mus kho na yom. Lawv kuj coj mus txhaj dej tag ces lawv kuj muab soj ntsuam seb puas muaj mob xwb thiab na yom. Tiam sis no Hmoob hais mas dab laug lawv twb tuag na yom, dab laug twb tuag ho kuv ces mob tsis tau coj tuaj kho xwb na yom. Peb cov Hmoob cov pob ntseg ces o, ntse kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Cov Hmoob cov pob ntseg ces ntse tshaj plaws, ntse lub pob ntseg thiab ntse lub qhov muag kiag xwb na. Hnov lawv tham thiab pom lawv tias ua li no no ces ua li ntawd xwb na peb cov Hmoob na. Yus txhais tes twb tsis tau pom thiab yus lub qhov muag twb tsis tau ntsia, txhais tes tsis tau tuav, yus twb tsis pom, yus hnov pob ntseg hnov luag tham ces kuv tham kom muaj ceem me ntsis, koj tham kom muaj ceem me ntsis ces zoo li muaj muaj ceem na yom. Vam thiab cia siab tias sawv daws ua dab tsi los sawv daws kuj ua zoo mloog ua zoo hais thiab na yom. Cov ceeb tiag tiag mas ntshai tsam peb cov Hmoob ho poob nyiaj ruam na, poob nyiaj ruam qhov uas yus hais tsis yog, yus muab lwm tus hais tsis yog thiab ho twb tsis muaj li ntawd los yus muab hais tshaj tshaj ces cov niam txiv laj pej xeem ho muaj qhov ntshai qhov ceeb ces cov nom cov tswv ho muab nej fam nplua nyiaj na. Muaj cas peb tham li ntawd xwb yom. Yog peb mob tiag tiag lawm ces kuj hais tias peb mob no xwb, es peb tseem mus kho peb los yog ua cas xwb los yog tias peb mus kav liam peb mus nyob soj ntsuam seb peb puas muaj mob no xwb na yom. Ho ib co twb hais tias o, kuv mas twb ua mob mas lawv coj mus kho twb tsis tau na yom. Ho kuv dab laug uas tus lawv tias mob na yom, ho tias yawg mas twb tuag thiab no. Kuv xav mas nej cov lus no ces nej muab tig coj los xam seb nej hais yog los tsis yog thiab na yom. Kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na, sawv daws ho tig los xav thiab yom, cov niam cov txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws uas nyob ze rau thaj tsam kuv nyob na yom, nej kuj hais tias kuv ces muaj mob na tiam sis kuv tseem nyob luag ntxwb ntxhi no thiab, twb yuav los tsev thiab, yog nyob dhau ib ob hnub no yog tsis muaj dab tsi kuv twb yuav los tsev thiab yom. Nej sawv daws ho ceeb ho ntshai kawg nkaus thiab cov niam cov txiv ho cov tsis tau paub ho hnov luag tej tham tias kuv ho muaj muaj mob, kuv twb mus kho kuv xwb no los nej sawv daws txhob ceeb thiab yom. Kuv tsis muaj mob kab mob tsi na yom, vim nyob ib yam li nej nyob luag ntxhi nej xwb yom. Tiam sis ho tuaj nyob soj ntsuam no lawv yug mov thiab lawv saib soj ntsuam saib kuv puas muaj mob rau kuv lub cev xwb na yom. Tsis yog hais tias kuv yuav muaj mob lawv coj kuv tuaj kho na yom, lawv coj tuaj no ces yog coj tuaj nug seb kuv mus rau qhov twg rau qhov twg thiab ntsib pes tsawg leej xwb. Ces tsam kuv ho muaj mob no ces, yog muaj mob no ces lawv ho tej tuaj caum tuaj cov neeg ko tuaj mus kav liam xwb no yom. Ces coj mus tuaj mus soj ntsuam xwb na, ces kuv ho twb tsis muaj mob thiab kuv kuj nyob kuv qhuas ntxhias no xwb yom. Twb yuav txog 14 hnub na tseem nyob qhuas ntxhias no, kuj tias ntev kawg tsis tau tawm video rau nej sawv daws tau saib thiab. Kuv ho los hais rau peb cov niam cov txiv uas ib co ces paub ces lawv kuj nug tias yus nyob li cas lawm xwb no, ib co tuaj nug tuaj txog ces twb tsis nug tias koj hnub no nyob noj li cas xwb, tuaj txog tias koj mob los koj tsis mob na, luag nug li no rau yus xwb na yom. Lawv xav tias ntshe yus nyob hauv tsev tshuaj uas cov tsev kws kho mob loj loj lawv yuav kho yus xwb no yom. Tiam sis peb tsis yog nyob hauv tsev kws kho mob ko na yom, peb nyob cov tsev kawm, peb mus nyob hauv lawv soj ntsuam peb seb peb puas muaj mob nyob hauv peb lub nrog cev xwb na. Es hais li rau nej cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws kuj txhob ntshai thiab yom, txhob ntshai thiab ho cov niam cov txiv uas nej ho hais lus ib nyuag yuam kev zog no los nej kuj hloov nej cov lus thiab yom. Ho tsis muaj mob mus ntawd los nej kuj txhob muab tshaj tshaj ntawd thiab yom, nej muab tshaj no ces muaj ib co ces lawv cov ntse ces tsis luaj twg cov ruam ces lawv ntshai dhau lawm tias cov peb twb mob lawm no ces lawv ntshai dhau na yom. Ces luag yuav fim peb Hmoob ces cov tsis mus ntseeg ces yuav mus fiv dab fiv yeem ub li no, luag yuav ntshai fiv ub sim no ces luag poob txiaj poob nyiaj ntau heev na yom. Ces tej tug los kuj muaj qhov ceeb qhov ntshai, txhawj txhawj tias cas muaj mob los txog ze ze los txhawj txhawj na yom. Ces sawv daws kuj tso siab thiab nco ntsoov tias sawv daws mus qhov twg los kuj npog cov ntaub, npog qhov ntswg qhov ncauj no yom. Es cas ho muaj kab mob thiab ho ceev faj thiab ho haus tej kua ntsev sawv ntxov, muab haus tso yus lub qa no ntim pov tseg mus kom yus txhob muaj mob tej thiab ua zoo hnav kom sov sov. Lub caij ntuj no ces huab cua tig mus ua huab cua no lawm ces tej zaum yuav muaj mob ua daus no los yog muaj mob taub hau tej ces sawv daws ho npaj sawv daws tus kheej thiab cas muaj mob no ces lawv ho kuaj ces ho yog tias COVID no ces thaum no ces yuav ho ua ib qho kev chim siab rau yus tus kheej thiab yom. Ho tau tuaj mus nyob no thiab, tuaj mus nyob no ces hais tias yus lawv yug yus mov noj yus nyob xwb tiam sis yus kuj yuav poob nyiaj noj na yom, yus poob nyiaj noj vim zaum no tsis yog nyuam qhuav pib mob, mob thoob teb chaws ces lawv kuj tsuas hauv tsawm me ntsis rau yus xwb ces ib qho ces yus tuaj ib qho nyiaj coj los yug yus tus kheej thiab yom. Ces lawv kuj yug tsis tag npaum, ho yog cov muaj haum nyiaj tej ces ua neeg pluag ces tej zaum lawv kuj yuav pab thiab. Ho yog li yus cov tsis muaj ntaub daim ntawv daj daj ntawv pluag ko ces tej zaum yus yuav tau npaj yus nyiaj noj thiab no ces vam thiab cia siab tias cov niam cov txiv nej sawv daws kuj muaj txoj kev noj qab nyob zoo thiab nej hnav sov noj zoo kom nej tsis txhob muaj mob thiab tsis tau tuaj mus nyob soj ntsuam kab mob no thiab tsis kho kho siab li kuv na yom. Kuv ces tuaj nyob ntev kawg nkaus li, nyob hauv yus chav nyob xwb ces laj nyob kawg nkaus li, neeg ces coob pes daws los mas tiam sis mas lawv tsis tshua pub tawm thiab ces kuj tias tsis tau ywj pheej thiab ces kuj laj laj nyob xwb yom. Laj nyob thiab ces kuj yog tias muaj kab mob kuj ntshai cas yus ho tsis mob luag ho mob ces luag ho kis rau yus thiab na yom, ces kuj ntshai thiab. Ces kuj zoo siab thiab cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws yom, nej sawv daws kuj txhob nkag siab yuam kev rau kuv thiab na yom. Cov kwv tij neej tsa uas nyob rau sab ze ze pem chaw kuv nyob na yom, nej sawv daws kuj txhob ua siab me thiab yom. Raws li kuv hnov ces kuv nyob lub zos Txaj Yoob na yom, kuv hnov lawv cov uas nyob rau sab ntoo saw lawv twb ntshai kuv na yom. Es peb twb tsis sib paub, twb tsis tau sib pom, tsis tau sib ntsib zog, lawv twb paub ntshai tias cas kuv mob no lawv twb hais lus me ntsis ntau rau kuv na yom. Tiam sis vam thiab cia siab tias nej cov niam cov txiv sawv daws los nej sawv daws ho mloog thiab ho saib thiab yom. Es sawv daws ho tsis paub no los sawv daws mus saib xov xwm uas huab cua uas nyob qhov đài truyền hình Điện Biên no ces nej yeej paub tias hnub twg mob tsawg leej, hnub twg mob tsawg leej thiab ho mob rau lub thaj tsam twg rau thaj tsam twg no ces nej yeej paub na yom. Ho yog nej ho twb saib pom tias peb mob lawm no ces nej hais li kuj tej yog na. Ho peb tsis tau mob ces nej txhob muab tias peb mob, peb twb tsis tau thiab peb tsev neeg ho mob tag thiab los yog tias tus nws mob nws twb tuag, nej txhob hais li ntawd na yom. Hais li ko ces nws kuj yog ib qho tsis zoo thiab ib yam rawv ntawm peb ces tej zaum peb kuj tsis ntaus nqi li cas nej thiab. Tiam sis mas ntshe yam nej muab hais no ces ho ua cov niam txiv kwv tij neej tsa cov uas tsis tshua txwm puas na yom, ces lawv xav tias o muaj mob no ces lawv muaj tsiaj noj ces lawv ho muaj tsiaj muaj txhuv ces lawv muab tua noj los yog lawv muab muag los yog lawv ua cas lawv tias cas muaj mob txog lawv ces tej ko saib tsis tau thiab na yom. Ces vam thiab cia siab tias cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuj tso siab thiab. Peb ces ib yam lawv hais kuj tsis yog tias yuav mob na yom, coj tuaj soj ntsuam tias cas muaj tus kab mob no xwb. Nej ho saib yog tias peb ho mob lawm no los saum huab cua lawv yeej tso na yom, nej mus saib kiag hauv đài truyền hình Điện Biên no ces lawv yeej tso txhua txhua hnub na, tso txhua txhua hnub hauv ko ces nej yeej paub tsawg leej mob rau tsawg leej mob, mob rau lub thaj tsam twg rau thaj tsam twg, lub heej twg, lub xav twg, lub zos twg ces lawv yeej qhia ncaj qha na. Ces kuj zoo siab thiab los ntsib nej sawv daws li no xwb, vam thiab cia siab tias cov niam cov txiv sawv daws tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo thiab sawv daws tsum tau noj hnav kom zoo zoo na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, tus twg tsis tau đăng ký los yog tias tiv tam subscribe pub rau kuv los nej đăng ký tiv tam subscribe pub rau kuv thiab es kuv ua nej tsaug ntau ntau vam thiab cia siab tias nej sawv daws tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo yav tom ntej xwb na.